Ngethuba evula le ndlu yeenkokheli zomthonyama, Umongameli Cyril Ramaphosa uqale ngokunika imbeko kwiinkokheli zomthonyama eziye zakhothama susela kulo nyaka uphelileyo kuzokuthi kangoku ukwancome nendima edlalwe zezinkokheli ukulwa nobhubhane we-COVID-19. I wish to begin by paying tribute to our traditional leaders who have passed away over the past year. We mourn their loss, and we would like to say, on behalf of the people of South Africa, that may their souls rest in peace. Ukwabalule indima enkulu edlalwe ngabantwana begazi kumba wolwaluko ngeli xesha lolobhubhane we-COVID-19, URamaphosa uthe ukuba izinkokheli bezingabambisenanga norhulumente kumba wokunqumamisa ulwaluko ngethuba iqondo lolwasuleleko ngentsholongwane ye-corona belisencochoyini ngeliphezulu nangakumbi inani labantu abaginywe yile ntsholongwane. I want to commend the National House of Traditional Leaders, the provincial houses, and Contralesa for your management of the customary initiation process during the pandemic. This was going to be one testing area for us as a government, but in you we found great understanding, great support for the adherence to the regulations. Umongameli ukwavakalise ukuba umthetho ojongene nokuhlonitshwa ngokupheleleyo kweenkokheli zomthonyama zohlanga lwamaKhoi namaSan uzakuqalisa ukusebenza ngomhla wokuqala ngoApril. Nto leyo ithetha ukuba izinkokheli ziza kunikwa imbeko ngokusesikweni kwaye ziza kuhlala zithathe inxaxheba ngokupheleleyo kwizindlu zeenkokheli zomthonyama kumaphondo nakuzwelonke. I am pleased to report that the Traditional and Khoisan Leadership Act will come into effect from the 1st of April 2021. I'm sorry that it is not with the immediate effect that I would always like to see things happening, but it will come into effect on the 1st. Now, this in itself is a significant milestone. The country's Khoi and San leaders will, after the following the prescribed processes, for the first time enjoy official recognition and will serve in the national and provincial houses in their own name and right, and not just as bystanders. URamaphosa usiqhwabele izandla isiphakamiso sale ndlu sokusebenzisana necandelo lamadoda leSANEC ukumilisela ipalamente yamadoda kumabhunga onke enkokheli zomthonyama nalapho kuza kushukuxwa umkhwa wokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi.